খাইতে পারে না আজকে অবস্থা। আমার জামাইও জলদি তো জলদি ওই সময় পাওনা পাইয়া গেছে গা, পয়সা দিয়ে। এখন বাড়ি থাকে আমার জামাই। Ayo, ayo. Police no yakung kwlaiwi khulumani yagulo bo tanjaknani yokliya side buphang. Side bagano no lengwi thangkha side buphang tanjaknai nokni bororok. Kablaimani khorang bai yamroksa chirikhokha Bisramganj thanani Puran Baglibari amchaini hapung hatai. Triple engine ni jorao bo ajimungni lama kwrwini bagwi kotor biyalo kwlaijak hasteni kami amchaio tongnai tong kosong lukurok. Haphango achukjak BJP, Tipra Motha tei IPFT ni haphang. Abo hai kheno ADC haphango achukjak Tipra Motha. Haphango achuknani swkang hasteni lukurokno kwbangmano swmai tei imang phunukmani borok. Kebo kheba sao haphango achukmani yagulo 20,000 sebok twlangnai. Kebo kheba sao haphango kiphilmani yagulo ADC o 125th Amendment Bill tubunai hinwi. Phiyaba haphango achukmani yagulo kebo suphungliya borokni vision document. Haphango achukmani yagulo tabukbo khoroksa sebok phano requirement khlai manliya ADC haphang. Abo hai kheno haktor haphangni kwbangma scheme soil khlai rwjak phano kami amchaini Tiprasa lukurokni nokni siklarokno ajimungni lama rwi manliya haste haphang. Aboni bagwi ajimungni lama naitugwi dal bidal chaya lamao kwlainani nangkha tini hasteni lukurok. Kebo kebo ba ajimungni lama naitugwi nok huk yakarwi phatar hasteo thangnani nangkha kwbangma nokni sikla siklirok. Kebo ba nogo tongwi mungsa ya mungsa phano khlaiwi mai khopsa chawano hwnwi kolom twi khiklaiwi kaikha sidi buphang. Tamoni bagwi hwnmani le kami amchaini lukurok thani tei mungsa kwrwikha ajimungni lama. Khwtwng lorsa, rignai kangsa bakjakmani bai simino bahai khe pungsinai bohok kami amchaini Tiprasa lukurokni. Kok kubui sanani thangkhe MLA, MDC, EM tei neta montri rok simino chakha tini lakhpoti tei kotipoti. Phiyaba boni logio bana twimang Tiprasa rokni nogo kasaliya hati haba. Abo wngkha Tripura hasteni Tiprasa lukurokni mukthang tongkhor. Phiya mukthangni o kokno khwnathokjak glak haphango achukjak montri rokni logio tongwi lakh lakh rang puisa ajinai neta netri rok. Kubui kok kwbangma borokni thanino abo kwkhwino wngo. Phiyaba kokti salni Bisramganj amchaini patimungno twiwi sanani thangkhe haino hai chaya swnamjaknai tini. Police no yakung kwlaiwi kapnai Tiprasa rok tamoni bagwi hwnmale kerongni lamao sidi buphang kaimani samung chayaba. Phiyaba tamoni sidi buphang kainani nangkha haswk amchaini Tiprasa rok, abono kebo cherwi nailiya haphango achukjak chini MLA montri rok, air condition room o tongnai chini ADC haphangni MDC, EM tei neta netri rok. Police no yakung kwlaiwi khulumani yagulobo tanjaknani yokliya tini Tiprasa rokni sidi buphang. Patimung wngkha Bisramganj thanani Chorilam bolokni bisingo khopjaknai Puran Paglibari amchaini koktwma. Salbrumno phung sarik twi rwui torwmani yagulo aswk kosto khlaiwi kor khaui tannani jorao sak baithangni sidi buphang tanjakmani nugwi kabmang sidi baganono lengwi thangkha sidi buphang tanjaknai nokni bororok. Chaya saiman tongtwi twi phano bohok thaisano supungnani nangmani bagwi tini sidi buphang kainani uansukmung naharmani, phiyaba keboni khogwi chaya bwla sak baithangni kolomtwi khiklaiwino yaphao tongmani rang puisa khibiwi sidi buphang kaimani kami amchaini Tiprasarok. Phiyaba abonobo mokol kiyorkha buini kaham nugwi manya khamainai bororok. Kablaimani khorang bai koktisalo yamroksa chirikhokha Bisramganj thanani Puran Paglibari amchaini hapung hatai. যাইতে পারে না আজকে, বুঝতে না। আমার জামাইও জলদি তুই জলদি ওর জামাই পাওটা ভাঙিয়া গেছে গা, পয়সা দিয়ে। এখন বাড়ি থাকে আমার জামাই। A salo bebagwi kainwi chiba plot ni lakh kaibrwi sidi buphang tanjakha hwnwi sakha Bisramganj thanani OC Ajit Debbarma. কোথায় গাঁজা বাগান ধ্বংস করা হয়েছে? আজকে রামনগরের পুরান পাগলি বাড়িতে আমরা গাঁজা ডিস্ট্রাকশন করছি, মেসিভ একটা মেগা গাঁজা ডিস্ট্রাকশন। এখানে আমরা ভোরবেলা থেকে আমি শুরু করছি আজকে। এখন এখানে আমাদের সাথে 1st battalion, 11 battalion এবং আমাদের সাথে 100 সিআরপিএফ, 140 ব্যাটালিয়নও আমাদের সাথে জয়েন্টভাবে আমরা এখানে অপারেশনে আমরা সামিল হয়েছি। কতটা প্লট, কত গাঁজা ধ্বংস করছে? টোটাল হচ্ছে, টোটাল 25টা প্লট, প্লটে আমরা আনুমানিক 4 লক্ষ গাঁজা ধ্বংস করেছি, যাহার বাজার আনুমানিক মূল্য 25 কোটি টাকা। স্যার, গাঁজা চাষিরা দেখলাম প্রতিরোধ গড়ে তুলেছে। তারা এখানে যেহেতু অবৈধ, তাদেরকে আমি বোঝানোর পরে তারা এখান থেকে আমরা তাদেরকে বাধা অতিক্রম করে ওই গাঁজা যে অবৈধ যেটা গাঁজা চাষ, চাষিদেরকে আমরা বলেছি তো অবৈধ কাজ, অবৈধ আওতার মধ্যে পড়ে, সে কারণে আমরা এখানে তাদেরকে তাড়ানোর পরে আমরা এই যেখানে এই গাঁজাগুলিকে আমরা ধ্বংস করতে আমরা সক্ষম হয়েছি। স্যার, গাঁজা বাগানে আসার সময় রাস্তা গাছ ফেলে রেখেছিল। হ্যাঁ, কিছু মানুষ মনে হয় কিছু তাদের ওই কালপ্রিটরা এই গাঁজা চাষিদের সঙ্গে মনে হয় যুক্ত থাকে, তারা যেটা ড্রাগ পেডলাররা ওইখানে রাস্তা অবরোধ করেছে। গাছগুলি, হ্যাঁ, অবরোধ করে গাছগুলি কেটে ফেলে রেখে দিয়েছি, যাতে রাস্তাগুলি যাতে শনাক্তকরণ, যাতে চিহ্নিতকরণ যাতে না করতে না পারে। সেটা ডিঙিয়ে আপনারা এসেছেন? হ্যাঁ, সেটা ডিঙিয়ে আমরা পরিষ্কার করে, ক্লিন করে আমরা এরপর অতিক্রম করে সেখান থেকে আমরা ওই পথে আমরা এসেছি। এরপর আমরা আমাদের সাকসেস আজকে মেসিভ আজকে চেষ্টাটা আমরা সফল সম্পন্ন করতে পেরেছি। আপনার নামটা, স্যার? আমার নাম অজিত দেববর্মা, এখানে বিশ্বনাথ থানার আমি OC. A salo tanjakmani sidi buphangrokni hatio hatidor wngya wngya hwnphano 25 crore hai wngnai hwnwi bo sakha Bisramganj thanani OC Ajit Debbarma. Koktisalni patimungno nugwi hasteni joto lukurokni khao kwlaikha mwktwi. Phiyaba abo hai patimungrokno mungsa wngjakya, chabaya nwngbaya neta montrirok. Wngjakha hwnkhe Tiprasarokno aswk jwngjalo khiklai tongglak khamu borok. Bureau Report, Chini Khorang.